Ziyán asé añárar wotán cúnar Arkan hoiyó re. Ziyán asé añárar wotán cúnar Arkan hoiyó re. Arkanore suke raikkúm Rohingya fonná foriyó re. Arkanore suke raikkúm Rohingya fonná foriyó re. Ziyán asé añárar wotán cúnar Arkan hoiyó re. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 19 tarík, 2 mac, 2021. RTCOB-r hóboror mazé onorá beggúnoré istikbal gorá zar foóila cúrur mazé. Aññí onorár bái Abu Saadiya, foóila cúrur sai RTCOB-r hóbor. Fottí dinor dhoilla aziya uggúa onorár muúntun bídiyo loi házir óiyi, ze bídiyor mazé intarviu gorá zaibou nizor madiri zuban Rohingya zubanor babute. Añárar Rohingya Talimi Sentar onlain bordor hedmastor Moulana Muhammod Rocid sáb. Ibáttun sual gorá zadde, tóile zuban komitir zibá Moulana Solim sáb asé, zuban komitir sodor, ibá nizor zubanolla hoddúr mehénnot goijjé dé, ibáye ki ki koumolla faida goijjé dé, yíanor babute intarviu gorá zar. Yar baade Rohingya Talimi Sentar onlain bord hodiyán hontún aiccé, ar mastor Abdul Korim sáb zibá Rohingya Talimi Sentar onlain bordor zimmadar dairektor, ibáye nizor zuban Rohingya zubanoré hontú foijjé dé yíanor babute intarviu gorá zar. Tóile onorá cúru óite céc foijjonto intarviu onorá zaniyoré saibá buli aññí acá goijjúm. Tóile aiyó añárar intarviu. Warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya Rohingya Talimi Sentar onlain bordor mazé uggúa intarviu gorá zar. Zibá Moulana Muhammod Rocid sáb, zibá Rohingya Talimi Sentar onlain bordor hedmastor hísabe, ibáttun Moulana Solim sábor babute kissú intarviu gorá zar. Ibá añárar Moulana Solim sáb ibá hoddúr manúic Rohingya fonnálla buli ki goijjé, yíanor babute kissú hotá hoibó buli aññí acá gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Rohingya Talimi Sentar onlain bordor president Abu Saadiya sáb, tañí añár torfóttu sual gorér Moulana Solim sáb, tañí koumolla hoddúr fikir goijjé, hoddúr mehénnot goijjé, yíanor babute sual gorér. Toi yíanor juab óilde, toi Moulana Solim sáb hoóde ibá Busidongor elaka Mingizir Noyafarar, ibá eddúr manúic de, ibáye ancto kisím foijjonto elóm zane, e ancto kisím elóm inor báca yó zane. Añárar Rohingya koumor bútore Rohingya elómor mazé Moulana Muhammod Hanif Rage sáb ek nomboror mazé, dui nomboror mazé óilde añárar Moulana Solim sáb, talimi zubanor sodor, zibá Moulana Solim sáb, íbar hañsé ítara accíl de Rohingya talimi bordor mazé zimmadar accíl, sodor sáb accíl. Tóile Moulana Hanif sábe ze hórof loi sábe zuban komitire basái diyé, zubanor elóm. Te Moulana Solim sáb tará elóm híbare endilla goríyore, endilla goríyore mehénnot goijjé de. Te tarár mehénnotor duara fura koumor hañsé zen elóm híba foóñse. Endilla goríyore kitab híbare lekí, te fottí koumor hañsé kitab híba zafan goríyore, endilla goríyore mehénnot goijjé, mehénnot goríyore Rohingya talimi bord buliyore bord bañdiyore beca beci fuaindóre fonnol foráil. Te endilla fonnol forónor baade te aziya hítarar zoriya añárar hañsé elóm híba aái foóñiccé goi. Te añárattú ítaralla beca beci dua gorón sa, ar taráre zibonor mazé no búlon sa. Te añárar Rohingya Talimi Sentar onlain bordor mastor Abdul Korim sáb. Yar baade zibá Rohingya Talimi Sentar onlain bordor zimmadar asé, mastor Abdul Korim sáb. Ibáye fonná hontú foijjé, ibá Rohingya Talimi Sentar onlain bord yián hontú aiccé, ó zara hoóde, mastor Abdul Rahim sáb ore ate fonná foijjé, Molana ate foijjé, Doktor ate foijjé, endilla hoóde hoóde. Aijja hás gorí saite maistor Abdul Rahim sáb ore ate ate fonná foijjé, ar Rohingya Talimi Center yián hontú aiccé, yián hontú zanibolla sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Talimi Center Online Board or Director Mastor Abdul Korim sáb, tañí lekáfora goijjé dé Molana Abdul Hamid sáb, tañí dé Butidongor Mingizir Badana Farar, tañí dé elóm ibá hásil goijjé 2017 salot. Toi mastor Molana Abdul Hamid sábe sobok ókkol tulito. Toi Mondur Uttoror Hátifarar mastor Nur Alom sáb, tañí sobok ibáre sek goittó. Te endilla gorí ore mastor Abdul Korim sábe lekáfora goijjé. Te lekáfora goijjé de ibá Rohingya Talimi Board ot giyé lekáfora gorí ore añárar janab mastor Abdul Korim sábe elóm ibá hásil goijjé. Elóm ibá hásil gorí ore Rohingya Talimi Board ottú certificate hásil gorí ore mastor boni ore Rohingya Talimi Center Online School buli hoi ore school kúille. School kúli baade school or mazé lekáfora gorár, toi lekáfora goráite goráite zettót mazé class uore uri giyé goi, class zettót mazé uoror class gorá cúru goijjé, zettót mazé Rohingya Talimi Center Online School ore bodoli ore nize foijjíl de board ibár nam loi ore milhaban gorí ore Rohingya Talimi Center Online Board buli ore board kúille. Rohingya Talimi Center Online Board buli ore board kúille de 2020 salor cúrut mazé. Aijja Rohingya Talimi Center Online Board or mazé tokriban 14,000 otóba 15,000 foijjonto, dun foijjonto fuain lekáfora gorér, dun foijjonto fuain lekáforar mazé asé. Toi añárar mastor Abdul Korim sábor mehénnot duniyar kuna be kuna zaban goi ore, fura duniyar mazé agagura Rohingya koum siñça hitte óibo de ére. Fottí zaga zagar mazé zate Rohingya Talimi Center Online Board or torfóttu fonná boi fare fán gorí ore. Hé dur gorí ore zate nizor jane adde male kucíc gorí ore zate ibá óilde añárar Mastor Abdul Korim sáb, zibá niki Mondur Uttoror Ludaingor, onora no sino de tará sini fariba. Ibá óilde añárar Mastor Abdul Korim sáb, zibá jane adde male nosorot gore fán gorí ore, héen gorí ore, hono kiyór, hono uggwá honor farottú bajet nai de, héndilla gorí ore, nizor zati foicá loi ore mehénnot gorí zate ibá óilde honna, añárar Mastor Abdul Korim sáb. Aijja koumor fuainde, aijja házar házar fuainde elóm ibá baade Mastor Abdul Karim sábor zoriya. Toi ibálla buli ore añárattú ekka ekka no zibon fura fán foijjonto añárattú ibálla buli dua gora foribo, kiyamot foijjonto ibáre no fura foribo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onore beci beci cukuriya. No zani de hodún hotá onottú zani faijjí, yíanolla onore beci beci cukuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ire sóiyadde fúnaiya beggúnore cúkuriya, jazakallah khair. Aiyédde video bire thaim mozin faibolla bell icon ore sabo, subscribe goro, like goro, share goro, comment goro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ziyán asé añárar wotón cúnar Arkan hoiyóre, Arkanore suke raikkúm Rohingya fonná foriyóre, Arkanore suke raikkúm Rohingya fonná foriyóre.